الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى، قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ الحمد لله. أحباب الكرام، Alla tigannen palle, annabi ɲimme maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam. Ke sora be kundu sasa, o go jonkoyini katta yi. Sora na ga hatadi, yemmen na gogo tinden ɲa i duda Qur'ana ke di. A na gogo tinden ɲa i me fincanun di, a do yonkinun naxan xibarun di. A na tu ke Qur'an haqqati su, an ga na a xanu nanti an gogo tindini taye, awa bangenanda nanti Qur'ana ke, a ri na lanke mbane kottiya xibare préparé an da na lakina. Ay, a ri na lanke mbane a bire moxo ŋa, na la détail na kina ŋa, tanan xalle a mungu bakay. Hakke ke dangani, a ga n bire moxo ke, a ga koyina ŋa, an cilo ŋa kebe di, an bure ŋa kebe di, an ga katta du korosin kuy moxo be. Ken bire ke لا أقسم بيوم القيامة, la kebe ga da joppa jonŋa do ke honti zaida ɲani. Honu ga ti ayi a ri kutande ɲayi. O kamanen ga ti لا أقسم بيوم القيامة, na kuneti alqiyama ŋa a kota na kunete. Qiyaman kota na kunete. Honu tari zaida ɲayi. Honu ga tari kutande ɲayi. La, ay, i ga da kebe simma kempe xa na kuna, أقسم na kuna, بيوم القيامة, ti qiyaman kota. Honu tari, la kiri ko kutande moxo ɲa. لا أقسم, ay, i ga da kebe simma kempe, أقسم xa na kuna, بيوم القيامة, ti qiyaman kota. Kota kebe gani waxatin cikke, wuro ga nta xa hatajin nallo, ille ma jare kita nan kare, kiye ma jare nan xenu, xoy ma jare na, wuro ma jare nallo, kiye ga xenne, ken ga xatin taxay, ken ga xati sikkende, na kuneti ken kotay. ولا أقسم, kubenu ga ti ay, keriyata kuna xatande ɲaɲa, na kutande ɲa yemunun kamma ga ti la, ay i ga da kebe simma kempe xa أقسم na kuna بالنفس ti yonki ŋa لوامة, yonki kebe ŋa ni jaragindana. Hadamar me su ga noxon Allah subhanahu wa ta'ala, a ra nonu sikki me ɲa an paten noxondi, kunga o dura ɲonkinu ɲane bane do bane su ga nta bana. An bire noxondi, Allah nta fi su dabarini mando kunna girnan xenne dabari, Allah nta fi su dabarini mando kunna ngunda fina. I na ti النفس اللوامة، نفس مطمئنة، نفس أمارة بالسوء. Yonki jaragindana, a do yonki be ga kilun taxundini, an ga na ni fi be kama ga n kilun taxundi, a do yonki be ga ɲamarini ti fi bure ɲa. Ku sikki, i di taxandi kata kunonu sikki. Kebe ga da Allah subhanahu wa ta'ala ga ti kunete, ken ni yonki jaragindana ne i dunken dangani. A yonki jaragindana i kaman dangani. An ga na ɲi golle ndabarini, an ɲi me yonki ke a ga sagene gan jaraginiya. Har sere ga ma sigi da matenga, Nanti yala ken jigida, xa ɲimme haqile na ken kinnaŋa. Nke xa ga ke golle dabarini, yala ntu walle mungani ŋari ke yi, ke yaxun telli ɲiminna. Nga ke dabarini sasa wo, yala sere ga ni mugu, ntu walle mungani mugu ke di wo, walla n kalluri mugu ke di wo, na mani xa kono ke di. Walla kati mi ja laxen non ke di, ke halle ni mani xa yi. Kati mi ja ke dabarini, ke xa ni mani xa yi. Yala ken jirtinŋa, yala ndo ken xawa. Ha? Ken bire ke yonki be ga da mbattenŋa ga ku simme ro nan pakle ke de. Ku ay ke ni nafsul lawama, yonki jarahindana. Ken faaren ga ti sallallahu alaihi wasallam, "الإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس." Ha? Junubu ŋa ri kebe, ken niya, kebe ga n xinni an condo men noxon. An giti men da haqqati so, an ga na golle sabari, a ga n xinni ya dan kada ko nta kitana maxa. An ga yagu muxan malla an ga kanna, sere maxa daga an ŋari ken golle dabarinden kamma, walla ken cefe kongen kamma, golle so an ga dabarina an na to ke ani junubu ŋa na. Junubun peti fo ya ga warini, a yi ti ko i nan ti ko, o ga kitten lagana la ko ya nan ti ke a toxo ni junubu, an ga na warini o su lata kempe. Ho ɲani ta ho so an ga dabarini, a ga gere gere lo nan condo mende, an ga ntale ni soron na ŋari golle su dabarini ŋa, ke toxo ni junubu ŋoni. Ke ŋa mani, mani pataja maxa, an pataji na mungu ke ŋa na lato bakkay, na du tanga na du korosay. Ken bire kamanen kuna ti ke yi, لا أقسم, na kuna, بالنفس, ti yonki اللوامة, yonki ke be ga ni jaragindana. Ha? Yala ma hataji, ama ke baga ba, o ga yonki na ɲaŋo dangani jaragindana. O xara moxo ba, qissa yogo konne ro, xaya gani Muhammad Suguna, حفظه الله ورعاه. A ti qissa yogo ɲa sere yogo di kagumin naxa. Ke i ro bato ɲa noxondi, i ga bato ke di, yaxare ke sere yani dina gumi xore yani. A di kina ga bato ke di, wucce ga kalla a toronŋa man xanxanne noxoni, kini ke xusa ti dugu mbogu sellaŋa, i na sella ke noxon payi, hibe ga wurunu jamano be naxa sasa. A taga bugu dimma be a da ɲi ke ŋa xati soronŋa xarunu ho wa, wurraxe muru a do kisira muru balo batonŋa ke ŋa xati a wa mulla ke tena ɲole jindi. I ke xa wuru katti yaqqen nan sasa here su ga di mbugu karama katta yole mbi ce ga ɲaana. Yaxaren ti a ta ni dugu hina, i di hijabundi, i ni xabullondi, i na du suturi hina, katti mi caxa baka. A ta dangani xo ken ŋa xati feti, a na mbugu karama, wori yole ɲani, a na mbugu karama, soronto hakeni wurunu. Yaxaren ti a ta ni dugu, i ra nta baka katta soronŋa kundu, na toxo hijabu kanti. A ti ni toxo kundunŋa, ma yigo ke a ga bittene yaxare ke maxa. Yaxare ke xa ma duŋe nanti a tuwaxun nan ladi, i nta daga na da batte ke yi, i ga mi hijabu timmante ɲa rondina, i ga di ni xabulun na du sutur dimma be kebe i na ba. Kine ŋa ti ke bugu sellaŋa, i ga duku, i ga kisi killu muru, a ga katun kisin moxo be. Xa i ga ken taxu i dalla dugu kesu, yaxare ŋa ma bogu. A tara du suturi, xo sere ga du suturi ni kompeni moxo be, a ga na baka katta dunayi. A ra du yamba dingira nta hata keno, an ga ti keno wa warinten na hatantiye noxo. Ka hini yole ŋa, a jote ŋa hadamarenmu ŋa, hadamarenmu ŋa katta kalle ŋa. A taga bugu dimma be, a ri ni kitten caxi i kunken kamma. A taga i kitten caxi i kunken kamma, a ti yala alli sasa, a ti yiri sasa. A ta dangani a ti yaxare ke ti kine ke dangani, a ti yala an dunŋanten ŋi nda ba. Kinen ti a dangani kamma. A ti yala an dunŋanten ŋi nda ba, yaxundi ba, gelona me kahu yaxundi, an dunŋanten ŋi nda ba. I gonti a ti dunŋanten ŋa nda, ho ho, i dangara dangini waxati noxondi, i dunŋanten ŋa nda, i yampanten xawa maxa. Ken noxu yaxaren xusanta xa soyi, a ta n coyini mani xa kine ke. Kinen ta n coyini mani xa, a ti soyiniya, i ga ɲi batiye do Allan kanne do du korose su i gollu noxondi, kelli Alla ni ɲa koma xalasinti ay, a ken Alla me so murunden da, ka hini ga na ni kalla i kina yampanten ŋi maxa dunŋanten xa yi maxa. Jaxa Alla no xan xawa, yaxaren ŋa a yonkin pay bakka ke golla noxondi. I go ke a ti, i ke yaqqe ŋa a kahi yolano ŋa, soro benu ga yole jike di, a kara kunduɲi a di niqabu, a di hijabu. Xa i gi bagani dimma be a ti dingiranta hate ke di, sere ga tini ra ke a wari hatantiyen di, hari sege ɲa haqqe, nanti ke a na sella ŋa ke be bugunte ŋa. Ha? Wula liŋinta wadangini ke di, sere ŋa hatajini haqqatinu, yonki jaragindana, an na tu haqqati su, an na ɲa dudangani goɲallen may. Ke xare, est-ce que a do niqabu ke ga moxo, sexi ngara ko moxo be, yala a do niqabu ke ga moxo, sere ni kata jaragini ya. A ti sere may kata jaragini, nke ga terin karanti, wallahi sere may katuna jaragini. Kundun xa ni xadi xa, mumini haqqati su, Nafsul lawwama, kamanen ga kune tayi, a sigira ke go hakin ke ku. Hakatinu, a wa komen cakatana golle su dambe an ga dabarni, nafsul lawwama warni dambate. Yonki be ga n jaragini, ken nta sirtanga, walla ke hallena nda kammo, ke hallena ɲini kammo. An ga na ɲi xeeri golle kamma, ken bire mani xalli ken do ndammaxa, xotana na da i na ti ken da nafsul mutma'inna. Yonki be a ga n kilun taxundini. An ga na ɲi siri kamma, an da famu, ma an ga sage tini xadi, a ke sire ɲani, ke sire ɲani, torante ke di, ŋa jiki, ŋa na ke dabari, na hawa ke noxo. Ken palle simme tana warna ŋa, ken ŋa nafsul mutma'inna, ke yani ke be ga n kilun taxundini. Kellini kambiri halle, arni nafsul lawama halle. Yonki be ga n jaragini na, golle be an da ga nta xawa, golle ɲexunto, ke ɲa ba yere wuraxu golle ɲani ba, gacce golle ɲani ba, saxamo golle ɲani ba, horaxu golle ɲani ba, honnanciraxu golle ɲani ba, kundi menu tananu, an ga na ɲi kudi menu noxona, an ga to, an gacce ŋa bonno do hohoy. An da famu, an yonki ke ga n jaragini kun ɲogoni. An yere wuraxu ŋa bonno do hohoy, an yonki ke ga n jaragini kun ŋa, an poraxu ŋa bonno do hohoy, an yonki ŋa n jaragini do ke ŋa, honnanciraxu ga nda hohoy, an yonki an honnanciraxu ga nta nda hohoy, an yonki ŋa n jaragini ke ŋa, ken palle ga da an ga sagena ken tu, honnanciraxu gollu, horaxu golle, gacce golle, saxamu gollu, ken bire ke ta, yonki tana na ri ken nan sabatindi ken kama, i na ti ken da nafsul mutma'inna. Amma nafsu ammaratu bisu, yonki be ga ɲamarni hibure, ken na ra ŋa haqqati su, an nan duruxutu an na ken xata. Xa hobure ni kandi, a ga na yilli ni katta ŋa, hobure ɲagaran sondomen di. Ken palle, hobure ke ga sabati dimma be, nafsul mutma'inna yilli ni xadi. An ke da hobure ɲa simma kita, ke be an ga simmana, an ga du, a ga ɲamarni ta ɲaŋa ŋa. An cage xadi, ke be ga an kilun taxundi hibure ke kamma, ken yilli nan cigata, ke yani balawun tu balawu. Sere nan xana du tanga ke. Ha? Ke nafsul lawama kundu, yonki jaragindana. Har man men nan xawana ke kayidu maxa i golle ndambe cukkitende. Bate bane golle heti kede. Nan tu nafsul lawama pataje yangana ɲa Allah bata bane. Haran duna dum binu an pataje nan cimma. Yonki benu ga, i ga, yonki benu ga jaragindana ŋa, hiso an ga da bana halle gani jaraginda. Ken ɲa ba, an na lemme rono loray ba, a ga nta xawa na lono katta dimma be an ga ri tawa biraŋa, duroxoto an yonki ke, a korosi na ke hayi halle nan dangane kamma. Ha? Xana duroxoto xara a kilun toxo do ku yogondi men. Lenki laxaru xasenga lenki, aw gabe, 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 a so a kini lenki lemmu ku, i ro yaxundi lenki, i ra nta xa du sagana halle. An ga gabe ɲini no ŋa, bo, yaxun ŋa a de sontaxi me kite noxo. Hi gabe, gabe, gabe ɲani, a ga n xawanta, o na yaxan lemun pilli tirni, an ga kari sayba, an ga kari sayba. Lemunu nga me mulla ken bire xar kini me. Xaw kuni kinni me ani soti me ti semben do sompun toxo ŋa. A na ɲi xanu inti do me naxa. An ke ɲi me yonki ke wadu katti, kene mine hayro lora kebe anta toxo. Ha? Walla i na ti ndugu allo a ga na ro dimma be, an a ga bara xa ndaro me be arni dungaya. Ha? Duroxoto an ɲonki ma duniya maxa ke golle dabarinde ŋa hina. Maxa wakkili an ga kiron ke loray, seren ma seren xara an ke na mani xasi ma ti ke ŋa na ro me be arna xamo. Maxa ken dabari. Nafsul lawama ga na ra ŋa haqqati su, yonki be ga n jaragini, golle n kani dabarinde ŋa, duroxoto du tanga ke ŋa. Du tanga ke ŋa. Sere si sawanto ŋa i ni kunda haqqati su. I ni du a tangana, ni du korosi. I yonki ŋa ma du yeti ho, i ma i ken dabari. Sa'id ibn al-Musayyib, a ɲi no ŋa dimma be a re ɲaxare ŋa, tunka ɲugu ŋa ra muride ɲugu ndangani. I ga ko ne me kebe ga ra, tunka ɲugo be ga ra muride ɲugu ndangani. A ti le ɲugo ke ga ko no, a ti habadi bonondi a bura, a ti har diga moxo i ra nta daga. Hakke a ga di xanu buru. Ha? Sa'id ibn al-Musayyib, tabi'ina ɲani. Battana xoro, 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 xoro yani ke goyi. Tuwana xoro, xoro, xoro yani ke goyi. Xalle ɲaxare ɲa maxa, tunka ɲugundu kanan ka xoru ɲi ke mugu. Ha? Tunka ɲugo be ga ɲa mulla, pour i ni yare ɲaxare ke na murire ɲugo nangani. A ti ke habadi ke xanu a bura, ga di xanu, ga di xanu, a ti hari diga moxo i ra nta diga moxo. Hakke a ga di xanu. A ta daga ke tuwana remme ke a muru nanti wakkini i ke yi. Tuwana ke ma duni. Ken ɲa sababu da tuwana ke katu a ma kanta kabe do ho jani. Ha? Nanti na lemme ŋa, alle ɲaxaren kini le ɲugo ŋa ma duni. I da katu a kabe do ho jani. Xa ke su da ŋa ni Sa'id ibn al-Musayyib a ma duni ma. Parce que a ra tumani, i yonki ke ga ma duni lora kebe de ɲaxare ken daga no ŋa de. A di gari re yaxare ke jikkuni moxo be na tuwaxu be toxa maxa. Ken nan daga ro ka noxo ni ka be i ga tu. Ka be haju ga nta Alla mpe, haju ga nta dina xibare. I yonki ŋa anti ɲamarni ti ke ya. Sa'id ibn Musayyib a ma duni ke. A ma duni. Xa xarle may go ɲa maxa watini ken da Aba Wada. Ken ɲaxen di fati. A yaqqen ga ri fati, bito dantantu a ma ri xarlaŋa. Sa'id ibn Musayyib a ra xarlema kitini, a ti, ya Abal Wada, a ti ku bito ma ŋa ri a ɲa kamo. A ti i ɲi suno, suno ɲa noxo, a ti mani xa suno, a ti kagu ɲaxare ɲa ɲa ga fati, i ɲi ke ɲa soxla i ga, a kasankannen do, a yanqinden ŋa do, a badinde. Xaranmoxo ti a ti, manna nga moxo di, o su na sino taxandi do me naxa. A ɲoxa xilli o sulli, sino be ga maxa o su na taxandi do me naxa. Ha, Aba Wada ti a ti ken peti, o ama ɲa hi xotey, o ke an cigi ga me xiri. Xaranmoxo nda ti na ti yala, an da yaxiye préparer ke halle ba. Manda an da yaxiye simma ke golle halle ba, an ɲaxe ke faten palle. Xarlema ke ta ti koni ke yaxindi. Ha? Koni ke yaxindi. Xo ku ga na sasa, 3000 dalasi, ma 3000 sefa, ke yani ke maxa. Ha? A ti koni ke yaxindi ti kemme. Xaranmoxon ti, a ta dangana a ti, yala ke a nan dangani kabe ho ŋa sere ga sere kabana do ke. Ke be ga maxa, ke na koni sere yaxindini. Yala sere xa n xawa nan kaba dire ɲaxare do ke batte ŋa, ke xalisi be an ga ne xay. Xo ko na ti 3000 sasa. Ha? Ken bire a ti xaranmoxon, a ti koni ke yaxindini, an ga ke sey kono. Xaranmoxon ti a ti n ke wa ɲaxindini. Xarlema ke, a maxa xarlema, xaranmoxo ke ni, xo a ni sangandini ya. Xo a ni sangandini ya. Parce que le ɲaxare be ga to a gi xaranmoxo maxa yi. Tunka ɲugu nga ke be murunu, immanka xoru nga ke be murunu. Nalli ken kini ke, a ke ɲi me xa wari ɲaxare ke tu seranci ya be ga. Ha? Ken palle, Aba Wada a ɲaxalinten bo karam. Aya ke do ken tame to xanda mana xa konanda, na konanda ngani na tuyinda nga la min qarib wala min ba'id, inta jongini me, xara kinan tuwa wonna ladi. Ke tuwana ga ma dunge i yonki kebe, i yonki ke ga mi ɲamari de ɲaxare kinan daga ro kadi dina ganta kabe no konan daga ro kadi din, faren cunna ganta kabe no koni. Ka ke ga ti me ay, fawda nga ɲaana no nga, ɲaxaminde nga ɲaana, ho ga ɲaana. Yonki ke ga ma dunge kenda moxo be de. Ken bire an xa na tukunde, an duna dum pisu ga de, an yonki nga ma dunge hoy duro to ken pitu xo. Ken palle, xarlema nga da kan noxondi, a ga i sumu kutunu, na te ke yani, na te ke yani, a ga i sumu kutunu, ken do tuhulli kawante. Xaranmoxo li sigay, Sa'id ibn Musayyib, a ri ho laxen ko. A ga ra ho laxen konko, a ti, "Salamu alaikum," a ti, "Wa alaikum salam." A ti, "Ko xani?" A ti, "Ke ni Sa'id." Xarlema ke ti Sa'id n toxo su ga debe ke dira su simma ga dangi xaranmoxo. Parce que na sabu ne xaranmoxo 40 sine, i ke na tu misilen bane ko ta ti sallema xira hande. 40 sine. Ken na lisigi ke ho laxen ŋa yeren kuni, a ti ke ɲandi jaxali ga ma simme di xaranmoxo nanti ke waxati a yan xawa na lisigi. A ti gari i ga ra ho laxen ŋuni, a ri sigi a di de ɲaxare. A ti an kagun ɲaxaren pay. I wa kanna i na maxa xenxe, Alla maxa dagi tirni xummani. Mani xanci Alla ɲaxare an ga ra kini sere be a ga wi uraxu noxondi yaxare ga nta toxoti. Mani xanci Alla ɲaxare an ga ra kini sere be ken na wi uru bani a na ɲaxare ga nta konpe noxon. I wa kanna ke yangan xaten da xumbane, ke ya sabun cigi an kagun ɲaxaren pay. A bisimilla, ke be ga maxa na toŋoni me naxa. Xaranmoxo ɲille na buri kawmante ɲaw toxadi na kine nan ta di yaqin na duna faxati. Billahi alaykum, yaxaren ŋa ga da i go ŋari, a bada ta hanani kena i gu duro ŋari. A ga di kina wari, hollakke ŋa kata bi jaxarno kompendi, joten do kanne maxa do du tigiti be ga ɲa maxa yaxare toxo santa xa xinu, a xitimu. I ga jiɲa joxayi, yaxare ngirindi. Ken noxu di saxen da mugu, a ba wada a mara mugu, nanti a xaranmoxo da ku yaxare. Ma kiri a ti ɲeso nda ɲeso paramunte yere be. Manga na ɲaxe ke kini ŋa nda daga na parandi. Bito sikki dangi halle na halla katta ŋa xo ma ɲun cuga halle katte kinam. I gonti a ti ma ga ra kinna bara, a ti ga ra wara, a ti yaxarin ta duna no, i ga ra kebe wara ga noronte. A ga na soyi muni moxo sikki ti siri a taranta maxa kuto. A ta ga na diga manda ti kilu ta be ga diga men palle o ndangi ken. Ay me ga maxa kuto moxo be, ay me bana lawa maxa kuto. A ti ga ti wa bakkana daga xarlaŋa, a ti xar yaxaren ti dangana tante lemina, a ti a tele xaran baba ba. A ti taxu, an ga hoho murna n baba ba, an ga ho murni n baba no kuɲe tuwaxu a su wayre lenki. An ga tuwaxu su murnu n baba maxa, taxu lenki Alla duniyende, o ŋa su kinna ŋayra. Yaxaren da a ba wada a saga xaramundi, lagaru ŋa, xaranmoxo ke be ŋa i tele xarama, xa nta xa tele xarama. A ga na daga kuɲi xaranmoxo na ti an ka wume na kamo, xore a jikku na kamo, a ti maxan kuton tay, ke be ga lawa ko nanda ti tigande. Hakke tuwaxu be ga dangani, jikku be ga yaxare ke dangani. Ha? Sa'id ibn al-Musayyib, a ga ra ke be golli sasa, o ra wa ti sasa, a ga ra mani xa golli sasa, nafsul lawwama, yonki jaragindana. Parce que a ga ra lenyaxare ke jikkundi ɲa moxo be kamma, na xorondi ɲa moxo be kamma, a ga mari daga ke lorantu, hari a ga na bara yonki ke yiri na jaragi ken kamma. Ken ni Alla ma kone ti yonki jaragindana ŋa xafu kamma de. Xa xa na tu ke xissa be ga kone a do ke aya jongi de tame de, parce que ken ni tabi'ina ni Qur'ana ma yanqa ke waxati ɲimme. Nan tuwaxu la de nanti bire noxondi, sere su ga di, yonki be ga n jaragina an da na do me haqati su an golle su noxondi. Ke ta toxo a ɲimme gollen do ke ga na gemu, ke mira ɲimana ken korosi, nanti kamane ŋa ga ra ke be ko, hari sa tonŋun taxu ma gire ga bangiron kudaŋani. Kamande ma kune ti yonki jaragindana ŋa xafu kamma de. La uqsimu, na kune. Soro benu ga ti la ke wureniya, woyende ɲa yi, kutande ɲa yi, nanti la uqsimu, ay, i ga ra ke be simma, kempe, uqsimu, xa na kuna, bi yawmil qiyamati, qiyaman kota. Wala uqsim, i ga ra ke be simma kempe xadi, uqsimu, xa na kuna, bin nafsil lawwama, ti yonki jaragindana. Ke be ga n jaragini gollen kane. Ayahsabul insan, yala hadamarenmen da simma ba, ma da jigi ya Alla najma'a idama, nanti o ku nta xottu ku, o nta xottu lagana o gi kapame. Bi mana xottu benu ga ɲeme na njuri, yala o ku nta kun kapame xadi. Bala, a da gari simma gelli ke a ga na simme fo ma. Qadirina, o kuni ni yano, ay, qadirina, o kuni ni ndano ala ku kamma an nusawwiya banana, o na doromu laga, na ku laga ni ɲokkondi, ni ɲarondi, na dorome sura ga aqiliye ŋa di kebe, na raga na ɲokkondi, na ray na sagi moxo ni xiyaman kota. Tajwidi ngumu ŋa i tangana ni ke aya xarna, an na moxontu. Boyri Alla ga ti, ayahsabul insan, yala hadamarenmen da simma ba, Alla najma'a idama. Nanti o ku nta xottun kapame, bala, ha? Ken ni hadamarenmu ga ra ke be simma, xa ŋa na ti bala, naam, tonŋu ke. Ken na xo i ga ra ke be simma, ken ni tonŋu ɲa yi. Qadirina Alla ni rani yana ŋa. I ti ken bire, i ta na maxa kukundi. I ta na bala ke, an na ken ko na ken ɲa i da ŋa nanti kutande ɲa, an nanti bala, la, i ga ra ke be ko, i da gare simma, i da ken cimme di. I ga ke be simma nanti, xottu ŋa, i nta xa sagini moxondi, i da gare simma ken pino. I ta na ke bala ɲi da ŋa ni kutande ɲa. Tajwidi ndi tangana xarna an nanti, لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. I ta na ko kundo. Ken bire an ga na ke, بلى قادرين على أن نسوي بنانه. I ta na cigi bala ke bana nan cigi ŋa. Xa na maxa ya nanti, لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. I ta ŋa na bala ke do qadirina ke kawma me, ken na xo an ga da i simme ho ke a tonŋondi da. Parce que i ga ra ke be simma nanti, o ku nta xottu, o nta xottu ŋo nti kapame, a na xo an ga ti ken da ŋa ni da tonŋu ko. An ga na ti bala ke, an ga na bala ke do qadirina ke kawma me, ken da ko nanti i ga ra ke be ko da tonŋu ko. Hono ga ti ay, maxa du tampindi, bala ke wure na namu Alla ga ri ke be ko, qadirina Alla na rani yana ŋa, ala ku kamma an nusawiya banana, na doromu laga ni ɲokko ni ɲoro. Ke su da ŋa ni kita an ke na kite ke tukundu. I ga nan tirni ke bala do ke, a do hadamarenmu ga ra ke be simma bala ke wo, a do ayahsabul insanu an lan najma'a idama, yala en xawa nan kawma me ba, an na ti ku nta kapeme. An ga na ti, i ga na ti an nta kapeme, ken ɲa ni hala moxo, an ti ni ya bala ke ri ya, gella an ga na li na bala ke saxu, ayahsabul insanu ke kamma, an ti ni ya bala ke wure na li, i ga ra simme bure ke be simma nan to, ku nta ni xottun kafuma me. I ga ra ke be simma, bala ke na nanti i da gare simma, ken ɲa ga na ni simme ho ŋa, i da gare simma ken di. Wa na sabu ɲa qadirina, Alla na rani yana ŋa, ala ku kamma an nusawiya banana, na doromu laga ni ɲokko ni. Qur'an da ke kamma karma waxati ŋa, wala wala ndenga bolen ki buru, o maxa daga lele bu. Bal yuridul insan, ye ke ku no maxa den ke hina. Ke Alla ga ra ke be ko a ga ti bala qadirina ala nusawiya banana. Alla ni rani yana ŋa ku kamma na doromu laga ni ɲokkondi. I ga ti ke be ra ilmul jarima, i da tuwaxu ŋutu bakka ke. Ha, yango bur ɲange ŋa, ay a tuwaxu ŋutu bakka ke. Criminal awu. Ha? Criminal awu, a wuti bakka ke ay. Ke a sabun cigi philosophe yogo, philosophe yogo a ga ko na to na Qur'ana ke xara, nono Qur'ana xara na to ga na dum ta tumu dimma be, ke mbiri wona ra ko soronda. Parce que na sabu ɲa silaminu, ke diga be ga koni kuno kuma ke dan kana wutu. Xa ilmul jarima, Na kittu ŋa na xara na tuna doromun xara. Nanti hadamarenmun ŋa, soro ŋa in xawa. Soro ŋa in bana jikku i ɲero, soro yogo wari depuni, soit ɲera doho moxo ni, soit ɲero gido moxo ni, soit ɲera xura moxo ni, soit ɲera ŋari moxo ni. Xa lakin, o katti baka kam moxo di gana golli buren dabari. O katti baka me di kamma. Ken bire ti na ho dabari ken toxo ŋa ilmul jarima, yangu bur ɲaŋanu ga golle be dabari. Xa i na ken xarana minne na xarana baka kittu ɲa di. Kittun doromu ku boxe, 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 a do kittun doromu ku tege moxo, ki xili, xili ku benu ga di, sere do sere nta bana xili, xili ku noxo. Ke ya sabun cigi, i ga na ni gollun daba i na tan nan kitten caxuni masin kamma. I ga na ken kitte ke wutu, a do sere tana kitte lanta ɲaana bane. Kamanen paga kore katta ke nanti, بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Alla ni rani yana ŋa na doromu kura ga ni ɲokkondi, ni ɲerondi, ni sagi moxo di xiyaman kota. Ay, xili, xili ku benu ga doromi su noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala, ay na rani yana ŋa, kumbana wisu sagani moxondi. Ken bire hon kullun da kiyatu, hatan kullun da kiyatu, na ilmu jarima bagandi kiyadi, yango buru ɲaŋanu ŋa, o ga katuni i golli buren do toro tana du golli buren bakka me di moxo be. Xoranta ken tu nona ken xarana bakki kittu moxo ɲi, parce que xili, xili ku benu ga do kittu ŋa, boxo, boxo be ga do kittu ŋa, i do sere su do sere su xallen ta bane ɲa moxo bane. Ken ni sababu ɲa yi, i ga da carte d'identité nu bagandi, na passeport nu bagandi, na kummenu tana nu bagandi, parce que bane su do bane xallen ta bane ken. Ha? Islaminu ŋa i ma ɲi gara ke aya famu kata ke degere. Waxati be Alla ko do ŋa kafir muku, i gari ke tuwaxu bure bagandi da gari, aya gari ilmul jarima, yango nu ɲaŋaro ŋa, i ga golli bure be dabaro wakati ni ragana moxo, i do ke gari dimma biyani, kuwanu nti sasa, xarani o ku Qur'ana nda ke kuwa, بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Alla ke ko nanti ke a na rani yana ŋa, na doromu lagani ɲorondi, xilu xilu be musugani na ragani sagi bate. Kunti danga di sasa kay min daga kay mu kuti islam kuda, kay min daga xa Qur'ana ke xara, xa ga dan ta xara, xa nda famu ken biro kuna ro islam. Parce que xa kullante hi bagandi ke Qur'ana famu yen noxoni. A ganti o ku gana hi su bagandi xa na ti Qur'ana la kuwa. O gana hi su ku xa na ti Qur'ana la kuwa. Xa ku ɲimero nta hi kurma da bar da xadu. I ma gare ko. I ma gare ko. Islami nan xawa ɲaana warindana ɲa, nan xawa ɲaana simmana ɲa. Haqa su ŋa ken ko har tuwana. An kafondi an coro na maxa an cama simme moxo. I ga na an cama simme moxo, an do digame su ga ri ti na xa ŋa na fayimini. Xa geni ke xa nta ɲaana. Xa geni ke xa silembe. Xa geni, i nan kutana ti ke Alla nta xa bugura kita. Parce que i na non dan cama ken golle simme na. Ha? Ken bire, kawanen ŋa subhanahu wa ta'ala ti, بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان, ay, hadamarenmen da si, hadamarenmen يريد الإنسان, hadamarenmen ŋa a da xanuwa ليفجر, hasaru hille wa kidan ŋa. بل يريد الإنسان, ay, hadamarenmen ŋa ken da xanuwa ليفجر, pour i ke da ŋa i nan garama jigaxu أمامه, i kane fina. Aya gani qiyama ŋa, qiyama be gi kane, i nan garama jigaxu ken kane. Bi mana, i na ɲa fajiri ŋa fina, i nan fesexe ken palle na ri tubu ndabari katta i kane gollu ŋa. Ken hasari hana. Illa nugumun ti tilla. بل يريد الإنسان, hadamarenmen ŋa da xanuwa, ليفجر, pour i nan garandi أمامه, i kane. Aya gani qiyaman kota me gi kane, i na kella gina gara. Parce que aya kena ke ga koynoyi, hadamarenmen ŋa da xanuwa pour i nan garandi, ke be gi kane. Ken ni mani gayi, يسأل أيان يوم القيامة. Hadamarenmen ŋa wattindini ken kota nanti, أيان, kan kota xa ni, يوم القيامة, qiyaman kota. Kan kota xa ni qiyaman kota. Xonu xati, a ri do ke ya batten, aya ke ri do ke ya batten. Ken bire ke lagana ɲa ga ri do ke ya tasa, hadamarenmen ŋa a ga fajiraxu ŋa, a ga ra ken ɲa ga i nan fajiraxu, i nan toxo fesexeyen kamma fina, ken palle i na ri mane ga dabari, i na ri tubu katti dan ken golle kane. Hadamarenmen ŋa ra golle bure simma ra ŋa ni bure simma ke noxondi, ke ya sabun ciki, ken bire kamanen ti, hadamarenmen ŋa a ga ra ke ya xanu, i nan fajira walla i nan garandi i kane, يسأل أيان يوم القيامة. A wa tirni nanti kan bire xa ni qiyaman kota ŋa. Kamanen ŋa da jaabi, i na ti ke da ŋa ni uslubul hakim balagan gumun noxo. Tirninde be na haganta ma jaruna jaabi. Uslubul hakim. Ku tiri, parce que a ra tirninde ba يسأل أيان يوم القيامة. Ha? Hadamarenme ke a ga tirni sasa nanti kan kota xa ni qiyaman kota ŋa ken bire. يسأل أيان يوم القيامة. Ken bire kamanen ŋa a ken da jaabi direct. A maxa ti kita na haga ko a ken ga ra ke me tirni de, kamanen maxa jaabi ken ŋa, kamanen ke la jaabi ti kiti moxo tana yi, a ti ken da فإذا برق البصر. Ɲaxo ŋa, yaxo ŋa dimma be i ga na fara fara, i ga na dondo. Nan cigi xa jakki. I ga nta xa muɲun xene, i ga nta xa yonkene, i ga nta xa dagana ti, li, dagara ganti maxa, lira ganti da. Ken kota yaxon dondoyen di sikke noxu bane. Ha, وخسف القمر. Xaso ŋa a noru ŋa daga nan buruxe. وجمع الشمس والقمر. I ga ra kiyen do xaso lagani kafuma meni fitta yimbe ni, يقول الإنسان يومئذ أين المفر. Hadamarenme ŋa tini ken kota wurran na bin naxay. Kamanen ŋa a da ke tirindindana, a da jaabi ti jaabindi kitte yi. Xo sere su ga sere jaabini moxo be, an ga tu nanti ke ga ri n tirindi ke be, a do ke golle dabarinde yimme nta xawa. A ri n tirindi ke tirindinde de, xa ma du do ke tirindinde kota nta. A ga ra kota ke be tirindi, a ma du do ken kota taxu ti golle sere dabarinde ŋa. Ken bire an ta hatajini n xa na jaabi ti kuni, na ti ke da uslubul hakim. Kamanen la jaabi ti jaabinde tana tara, fa idha bariqa al basar. Gella ŋa do qiyaman kota ke ya de. Ken bire gelli yaxo ŋa i ga na raga nan dondo nan cigi ga nta xa yonkene. Wa khasafa al qamar. Xaso noro ŋa raga kita nan burxe. Wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Kiyen do xaso i ga di wutuni hitta yimben noxondi. Yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar. Ken kota hadamarenmen ŋa a na ti urran na minna xay. Ke kota urran na minna xay. Hono ti ay, yaqulu al insan, hadamarenmen na ti ken kota, yawma idhin, ken kota, ayna al mafar, uruyen na minna, urra hitine, uruye a na minna lenki. Ha? Ke kota ni kota yi, ke be ga nta hatajini moxon kutu gabe me. Ga nta hatajini moxon kutu gabe. Billah alaykum, ho hadamarenmen du ku sere su ga n xonta nan joti mbira ŋa ni ken pira. Wallahi. Ho hadamarenmen du ku sere su ga hataji a nan joti mbira ti ken pira. Yaqulu al insan yawma idhin ayna al mafar. Kamanen ti kalla, kalla la wazar. Ayi, a ga ke be tirindinde, ken ta dangani qiyaman kota ŋa, ken ta dangani ke muru ho, ken ta dangani la wazar. Ayi, tugere ke xa nta dangani, a ga tu tugana katta no be ma demandi murra, ken ta xa dangani, ken ta dangani. Illa katta koyi, a na katta yembane kotti ayi, ila rabbika, kattan kama, yawma idhin, ken kota, mustaqar, sabati dingira. Ay, sabati dingiran ken kota na katta koyi, a na katta Allah subhanahu wa ta'ala bane. Ken bana laban cutu, na gana be suturi, a dan cutu. Ke ana haqqati suturi sunga konno, Abu Ilyas a ko ni tafsirin no, na ga tini, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ana kala wura la gana sutura ga dangani. Allah ga da sere be a ga dan cuturi mene, a ga dan lebu, a ga dan cuturi an golle burun kamma qiyama ko danga. Hatta a ra Allah wura ɲa cuturi. A ga ra soninkan xanne ke be ko ke aya, ke ŋa aya kamma no. Soninkan xan labante, labante, labante. Sere nga suturi junubu nga n kamma ta, Allah ga ra lebu le suturana. Har duna yimme no ko ke do gorna hay. Sere gabe ɲana bire ke no ko di sasa, nga golli gabe kamma, kan cuturi tena kamma. Ha? Ken ga na bogu sella ŋa, an nan ken golli bure ga na bogu sella ŋa, ken na alle bu ɲam bogu mene. Ha, alle bu ɲam bogu. Sere gabe wati sasa, yagu gabe wata wul sere gabe, wa kalla yagu ken. Awre ti nan tora alle bu ɲa war ken da kari. Nan tola ala wura ɲa war ken da kari. O da mugu nan tana golle a kamma, golle be o ga ma da ta, o ga ma do golle be dabar nden jigi. Walla ta xunten ta are ɲaxare ndi, o na ti, i ga ti na arno sutura, arno sutura. Est-ce que awre nan ti doroke an toyi? O ga mulla Allah na doroke kino na du sutura. Manan tano ken. Manan na do hinu benu, sorongan to ti golle su dabarinde ŋa, i maxa da goji ken golle dabarinde ŋa. O no suturi, suturi ke manan ni ke, arno suturi. Sorongan ta dago wari, gan ta dago, o, i ga simmana no kebe, gan ta dago wari, ken wure. Golle dabarinde ŋa, golle be o da gan ta xaw. Kebe go gacce mbono. A ga yere wura mbono. A go wura mbono. Ha? Ken bire ke da kumpinu benu ga ɲaana de. An nan kidun toxoro kuɲa batten haqqati su. Aya ken ke a ga da ken ko kota be n ci gana aya kena go wot sinna hay ya ra kebe kar to ŋuɲa. Allah ga da sere su junubun lagana xataranda na ɲamba bakka maxa ra Allah wura ɲa suturanda. Ra Allah wura ɲa suturanda. Ha? Ko hay ke duwa, duwa we arno sutura, arno sutura. Xawre nan to basandoro ken tinki an tanke. Alba ɲana men ke ga do timman to ko men ro an ke be gani yaxare Allah ga da kebe muramma an ke ta kelu. Xar san ke na ɲaga nan tarno sutura. Ma sutura ke mani mani. An ga din cimma no be de surtout manga ille ɲana tiganda daga magari ko tana wari ngagadi. Na Allah ɲaga na kembe ke tarni tutu. Sutura ke gani mani Allah nan tutura an kanan duma ngol libren kama kembe tite. Allah nan tuturi ya kattan tubu kota. Waxati su, an ga katunu tubu ka, Allah ga tubu lagana mo, maxa daga an palaki ke yino. Parce que an ga seren po gabe ɲino, a ga wa ɲini golli buren kamma ɲino, a na du marsa golli buren ke kamma nanti Allah ga ri ŋa ra ke a ga min ŋa i ba, a wa golli buren ke Umar ra ke ɲa ko sere go ga fayi, saxe ŋa ri katta ya wara toxono ŋa kena ta hana ɲi, a ta hana ɲi ke a ra toxono. Umar ti Allah nta sere wa i bana golli hana. A ti sere su Allah ga ra ŋa i ba golle be noxondi, an da Allah kamma, an ga taxa da Allah kamma, Allah nta ŋa i ba. Xa nan ti nta hana ɲi ke nda dabari ke yi, ke ni nta ra gari, a ti Allah nta sere su wa i bana ke. A ta ŋa na golli buren dabari, an ga na da Allah kamma, Allah na ŋa i ba ken kamma. Xa an ga ma ken dabari, Allah xa nta ŋa i ba ken kamma. Umar ibn Khattab ya na kese. Ha? Ken bire, Qur'an duroto, Ke tirinde kota, a do ku kotanu beni gari ko xaso ndo kiyen pay. Ni kafuma me ni wutuni sedi yimbe noxoni. Sere benu ga xaso batena sa daxara hay. Xa ke be bata hagaro yimbe noxoni. O ti xaso nampungo duna yi million 30 haxa. Ha? Ke xo, xaso nampu ɲi ɲaŋa wala. Million 30. Kiyen xa bu xaso ŋa kundu. Xa kiyaman kota ŋa haju tana sunta xa kuma. Alla wi tani kafuma me ni ta yimbe noxoni. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. Ken kota hadamarenme ŋa tini wururan na minna lenki. Ay wuruye ɲimme jatende a na minna lenki. كلا لا وزر. Alla ti ayi. Tugeraxe ken taxi ira ŋa lenki. Tugeraxe bane kotteni ken bane no xiyaman kota. Xa na katta koy, katta n kamaŋa sabatiraxe. Sabatiraxe ken na minna ken na n kaman bane kottano. ينبأ الإنسان, wa hadamarenmen xibarini, يومئذ, ken kota, بما, ti ho ŋa, قدم, a ga ra ken kanda, وأخر, a ga ra kebe dela. Hadamarenmen ga ra kebe golli, i wa ra ga na xibari, a ga ra kebe kandi du kana gelli golli sire a ga ni ma golli bure a ga ni. Gelli a ga ri du marsa ken kamma, ken bire ken cagini katta yimme. Keni kota ɲa de, a ni mesa wa sikki an golli burun payini. An ga ra kebe dabari tan kittun pilli. Kane ga ra hibe dabari, yaxe ga ra kebe dabari, toro ga ra kebe mugu, nugunne ga ra kebe sumbu. Suhunu ga ra kebe tara. Ahbabil kiram, keni kota de kota be, sere su ga n xawa na ke kane taxu. Sere su ga n xawa na ke kane taxu. Lahi alaykum, an ga na hayi, sondomu ku wa kine degere go, an na ŋaxe go tora, sondomen na kine degere go an da. Ho horanta ra, an ti nan xina ŋa, an ti xay ke argana kambu jaqi, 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 jaqi. Xa sembe nta da. Kiyaman kota kuncu warni sigiya. I nan xibari ti su, an ga ra kebe kandandu kane, a da an ga ra kebe lele. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Ha? Ay, hadamarenmen ŋa, ke, hadamarenmen ŋa, على نفسه, ay me suhunun kamma, ke ta ay me ke kamma, ay me suhunun kamma, بصيرة, kunna da ŋani ŋallu ɲa, ay kunna da ŋani seda siginto ɲa ay menu kamma. بل الإنسان, hadamarenmen ŋa ken kota, على نفسه, ay me suhunun kamma, بصيرة, kunna da ŋani seda siginto ɲa ay menu kamma. Ken kota, parce que i na yaxun, i na laqqen texe na bexi. Kitten ga ra kebe go lay mena sede, laqqen ga ra, tan ga ra kebe go lay mena sede. Ha? Ay mena sede a kota. Ku wa ni xibaru be na Allah subhanahu wa ta'ala ga ri taxundi. Comme su kane xiyaman kota ŋa, an ga n xonta na moxon cirondi, an ga n xonta na njota kane, an ga n xonta na du prépara kane. Ha? شئت أم أبيت. A liŋanda, ma liŋanda, qiyaman kota Allah wa ku jonko i da ŋa. Na sababu nanga nan tan cuhunu kuna nanga seda siginton xay. ولو ألقى معاذيره. Hari ke hadamarenme ga na wujine lojuru a ra ga na ken kandi du kane de. Allah nta lojuru ga na kota ko. Lojuru ɲani ke de, an ga ri ŋari kundu, kundu ani, Allah ga ri ŋari kundu. Ken tanda kota. Ken tanda kota. Ko be ŋa hatajin walla ɲagana, subhanahu wa ta'ala, ke kota ga na ɲirdi, yella Allah ga nono ku sumo, Allah ga ni Allah ge fonga. Na kudi benu menu dubule, dubule, dubule ŋa, ni jido maxa, ta ken Allah hurmanda baraken. Na sabu ni Allah ga ma hinne sere sere su. Kotanu benu ga koni ni kundu. Wallahi Allah nte kudo limanan ka ko kitana. An ga ga na kutunu ti dankana ko kenna samperdi. C'est trop tard. Français, c'est trop tard. An lele buru, buru, buru. Parce que ken ŋa xatira ni an ke nimise ntara gani. Allah nta ille nan palle. Allah nta du moxon cironti hohoy. Ma ganta ti nimise bana kote. Ken nimise xana ma ina hana ken ŋa xati. Hari bane, hari bane. Wallahi alaykum, hari bane. Ken ŋa hata jin hadamarenme, a nan duro xoto. An ga ŋalinta xun noxondi, an nan naxani ɲeto. Yonki jaragindana haqqati su ke ga ra ŋa hisu noxoni, maxa ken dabari, ken pira ga an na raqqin toxono. Allah ɲagana, Allah ganto yonkini ku selletino kamma. Allah ganto yonkini ku selletino kamma. Allah ganto yonkini ku selletino kamma. Kore gumaxu Allah ga na noxondi. Kore gumaxu Allah ga na noxondi. Allah ga na xeeri na ŋoda. Allah ga nola garun siro, nola garan ciro. Noxu su ga kalla noxu su, ar nola garun ciro ta. Gunne fure, kara fure, ar nola garun ciro. O ga noxu su. No ɲa wula liŋinte yi. O duna kota lagare na ken ɲa o kota nun cuxu wula liŋinte, o do Allah naxa gemmalle ma. O yaxalle muku, Allah ga no di jarabi ti me xanne. O yaxalle mu, Allah ga no di jarabi ti me xanne. O di ga na me kahu ke kana xasinta lampunte di, yollo o di ga na me kahu jannatu firdaus la'ala. Sondon jeego di yaxundi, Allah ga na sondon karinte royi. Butti jeegu me go di, Allah ga na butti sawunte royi. Allah ga no ya sabar no me da, ar no ɲa tirinkano me da.